Suprema rong yung si i pulote nang litum ladak pencil dit kolom kipi nang litum ladak pen nang litum tak klem rong bong along son si tari pen la son klem nang po son klem bom si tari reset pen po rong bong along mana cilon along son red nang po son si red nang po nang pimino nang litum tak klem tha na pen litum klem bek nang ina sopot bang na pen dalo pon thala aloe vera pen or son si pangsam nang po son pangsam nang po son si pangsam nang po aloe vera arong pen son plastik kosono ha arlung dum di na son si klem nang po son kendet na pon tela na recola duk lana ahu he na recola hu adu dak paduk isi dak thap nang po son si thap nang po son thap het si son klem nang po parke thap telo pore na son rak nang po kira kari po tela mo klu etimati di kasi son rak nang koklo son si klem nang po son raket nang po pender lo prontang te raket lo mtiti para son pitu cet nang po langdung nang po son langdung dun bom nang po langdung lo pon dala jam opo matidi naga po mane 45 days kera po pena pituan lo bang api mana prang lo pakai son si ala politin tadi pas ko son video check nang po penda lo plan te 45 days kan paro plan te pakai program mil duang lah mati sona duang po duang pen oh lah ya bang na sona po biar ta dulu mati di biar ta ring po pakai halat hak ta ring kang tang arbubang wai dun et si warun bom nang po la duan bang si binang po perkara dak tipe nang po tari peta me mate lason plus pen ason rot pen po pendel plong tang para la si irong ring lam di yo ya duang lo taring lo abang ta ko ala adu dulu mandi abang ta itu nang po son si ini bucket long son along si son long lebisi son nang po para ledak si idun tunang pola puli thai nahi lah hai puli thai lo pulang te perke labang tak blok jok nang po jo angkur bang lo mati angkur lah yang kur cesak lah perke ledak i nang po ledak i nang po son si klem nang po langdung nang po langdung dun bom nang po ason lo sinar sari bila angkur wang naman dilaan pa na pergi yo
thi dulu ke arong bi hik penta thi jang se titilo son si klem nang po asi litum karbi anta klem dek nang son asi son si klem nang po